Merlin le merle. Merlin le merle. Voici revenu le temps des cerises. Dans les arbres aux bras chargés de fruits, tout un petit monde s'égaye. Moineaux ou étourneaux, vermisseaux ou asticots, chacun se presse, chacun s'en donne à cœur joie. C'est la fête au bigarreau, la course à la griotte, et pour Merlin le merle, qui sautille de branche en branche, une belle occasion d'inviter son ami Henri le canari. Par ici, par ici. Excuse-moi, dit le canari. Je n'ai pas pu m'échapper plus tôt, et puis j'ai promis à Nunuche de l'emmener faire un tour. Tu comprends, ça fait des mois qu'elle me serine pour venir. Merlin n'a pas le temps d'interroger son ami qu'une curieuse demoiselle se pose à leur côté. Merlin, je te présente Nunuche, la perruche. Nunuche, voici Merlin, le merle du jardin. Oh, quelle merveilleuse volière s'exclame la perruche en se serrant tout contre le merle. Toute cette joie, toute cette bonne humeur, vraiment, c'est magnifique. Et même si votre plumage manque cruellement de fantaisie, vous m'êtes très sympathique, Merlin. Oh, je sens que nous allons bien nous entendre. Comme toutes les perruches, elle est plutôt bavarde, hein, dit à voix basse Henri. Mais tu verras, elle est très attachante. Et collante, murmure le merle moqueur. Vraiment, du fond du cœur, dit la perruche, votre petite fête est très réussie. Mais pourquoi diable s'habiller en noir un jour comme celui-ci? C'est affreusement triste, le noir. Et vous ne me semblez pas quelqu'un de triste, Merlin. Mais bien au contraire, Nunuche. Je suis gai comme un pinson, s'écrie le merle en lui offrant un pendant d'oreille. Allons, trêve de gazouillis, mes amis, goûtons à ces cerises. Ne les laissons pas rougir davantage, elles sont juste bonnes pour le panier. La perruche qui meurt d'envie ne fait qu'une béquille de son pendant d'oreille. Oh, quel régal! Mais quelle saveur! Oh, de vraies friandises, Merlin! Vous avez raison, Nunuche, elles sont tout bonnement délicieuses, s'exclame à son tour Henri, le bec ruisselant de jus de cerise. Cueillis-moi ces grosses, bien mûres et bien juteuses, là-haut sur les dernières branches, répète Merlin en chassant au passage quelques étourneaux. Mais regardez-moi ces rapaces. Ils n'ont pas fini de grappiller une branche qu'ils sont déjà sur une autre. Psst, psst, allez-vous-en, disparaissez. Le merle a beau les traiter de noms d'oiseaux, de voleurs, de pique-assiettes, les étourneaux sont toujours là, très affairés. Allons, Merlin, dit la perruche en riant, ne vous agitez pas pour les queues de cerises. Avec votre chapeau, vous ressemblez à ces épouvantails qui n'effraient plus personne. Eh bien oui, vous avez raison, Nunuche. Ne gâchons pas cette petite fête pour si peu, et reprenons notre cueillette dans la joie et la bonne humeur. Oh, regardez celle-là comme elle est belle, et celle-ci comme elle a l'air appétissante. Je la veux, je la veux. Trop tard, je l'ai attrapée. Soudain, la perruche pousse des cris à faire fuir tous les étourneaux du jardin. Regardez! Oh! Mais regardez! Là, près du noyau, cette petite chose dégoûtante qui remue. Mais voyons, Nunuche, c'est un ver, dit le merle en riant. Et pour un oiseau, un ver dans un fruit, c'est comme le gâteau dans la cerise. La perruche se met à blêmir. Elle a l'impression d'avoir avalé autant de vers que de cerises. Et d'ailleurs, des cerises, elle en a trop mangé, beaucoup trop. Venez donc prendre un petit verre à la maison, lance le merle à ses amis. J'habite à 2 pattes d'ici. Oh, c'est pas de refus, ça, dit le canari. Vous venez, Nunuche? Je ne me sens pas très bien, bredouille la perruche. Je crois qu'il serait plus sage que je vous quitte. Ah non, j'insiste, Nunuche, pas avant d'avoir pris le verre d'amitié. Bon, eh bien, puisque vous insistez, Merlin, je suppose que je dois me laisser faire. Après 3 verres, la perruche a retrouvé couleur et bonne humeur. Mais pourquoi riez-vous ainsi, ma chère lui demande le canari. Je ris parce que vous avez une tache sur votre maillot, Henri. Rouge cerise sur jaune canari. Je ne vois pas ce qu'il y a de si drôle, hein. Allons, ne vous vexez pas pour si peu, lui dit la perruche, et laissez-moi arranger ça avec de l'eau et du savon. 1 minute plus tard, Henri est à nouveau tout propre et tout joyeux.
Je lève mon verre à notre chère Perruche, avec elle plus de taches rebelles, et je bois la santé de Merlin sans qui la vie ne serait pas aussi belle. Oh oui, s'écrie la Perruche, à Merlin, l'enchanteur du jardin. À votre santé, mes amis, dit le merle en levant son verre à son tour. Et plutôt que de longs discours, je préfère siffler un petit air, je veux dire. Ça s'appelle le temps des cerises. Ré, fa, sol, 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 sol.